Ripengrang, na·simangko anga angni channel-ona rimchaksoa. Dene ia anga Digitech lavalier microphone-ko bi·ata, Flipkart-niko. Indakina na·simangna anga unboxing ka·e mesokatgen. Indakina ia. Ia. Indakina na·simangna anga unboxing ka·e mesokatgen. Na·simang chakchike niangpachina. Ian Ian Boya-ta dakaria. Na ia uadirako ningna damde 624. Iaba dongako. Isangna gimikko. Ia. Maia ong·gen ia. Ia. Ai, ai. O, iade maibana. Mai jack-mo. Ai, battery-ba dona. Dene ia mobile-nade. Aro iade mainan nong, adi ui jejokkode. Jack, jack, ui jack. Ian meter 6 donga. Aro ia battery. Aro ian warranty card. Ia. Smartphone, DSLR, camera, PC, extra. Ian. Nake tekimna. Tekim suat. Mi suat ndak lo, ya, tekimna. Ian dake. Shoot ka·e mesokat. Na, teki songi phone. Phone mesokat. Ian dake. Di kanata man·gen. Record ka·dem song video record. Mesokat ka·dem. An ka·te ba jikta ka·te ni keni che ba record. Hello, ripengrang. Na·simangna anga mingsa sing·na ska. Ia iko anga try ka·atenga ne, na·simangna. Ikoba mesokatgen. Hello. Check, check. Acha, ja, okay, na, bata jeso. Okay, atpo, miko. Iko, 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 iko. Acha, phone-ni patani bisa na save ka·gipa, save ka·gipa patani. Save ka·gipako anga watini atgen. Hai. Oh, save ka·gipa saka. Ini save ka·gipa. Hello, ripengrang. Ia na·simangna anga mingsa bostuko try ka·e mesokatenga. Ian da·o shoot ka·a, indakina da·o anga mesokatgen. Save. Save kat blok. To, wati mesokatgen ini. Wati mesokatgen ini ko. Wati mesokatgen anga na·simangna. Da·o shoot ka·gipako. Da·o shoot ka·gipako. Phone-o mo, ka·e mesokatgen. Ate ka ba, mo. Ge·sako kande de, ong·jakan, ge·sako kande. Ge·sa phone nang·a ni jok. Ge·sa bang·en. Hello, ripengrang. Ia na·simangna anga mingsa bostuko try ka·e mesokatenga. Ian da·o shoot ka·a, indakgen da·o anga mesokatgen.